Ti Masakbayan. Naimbaga bigat, Apo. Welcome to our little table. I'm here to listen, to share stories, and maybe help us dream a bit bigger together. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Nagadumanan ti paparami di professor tayo. Makauma. Si Kamat, nalakalaang dayta, basta kayat mo nga aramidan. Makapasadot nga rod. Awan pa ina na. Agmalmalam ka dito school, inton agawid ka, adapay lang masapol nga aramidam. Aguray ka man. Kayat mo ka diti makaturpos, wano saan? Siyempre, kayat ko Sino aya mo ti madi nga graduate? Oh, matlagayam. Ano sama? Panunutom laangan ti rigat daan ti amang isaksakad iti panagadal mo. Wan nga rod. Imbagan ka, tabak nang kayo. Kabailan nyo amin nagastos. Ngamda kami ngay. Nagrigat ti biyag mi. Imbag nga rod, takayat nakpeagayam. Anya kumangay ti pakainaigan ti kinabak nang mi iti panaggayam ta. Maragsakan nga rod ta imbilang dak akapamilyayo. No ijay laang balay, nagboring. Nakais-istrikto pa ni Daddy. Alaysa. Nanipod pimusay day di mami. Naipamaysan ti atensyon ni Daddy kanyak. Kan iti negosyo na. Ngam na sobraan naman. Kaslaak la nakabalod. Di numero amin nagaraw ko. Siyempre, patpat gan nakangamin unay ni Dadim. Iso arumbang lang nga maawatam ti kina-overprotective na kan ka. Ay, anyangay nga rod. Talaga atong palak amin na pagayatan na O sige, tapno mapukaw ti kastadyar mo. Sumurot ka kanyak. Mapantagpag na pag na. Anya? Saan ka di nga dapay may sa subject mo? Masaduta kon. Sumrag kakit din. Di kaglanglangan. Kanjak matlang makasurot kan ka, tadapay aramidag iti library. Sige man laangan. Sumrag ka kon. Ngumurayin na ka. Agkuyog tamad lang agawid. Wan ka di. Apag huston to amalpas ko di aramida ki jay library, dismissal mo tumutan. Apay ka lang, Alaysa. Kung naknaging alas 4 lang di klase mita. Pasensya kayong Daddy. Adapay ngamin inaramid ko di library. Sigurado ka. Ang mga nusabali mo tandar aramitam. Amom di siya kaya't, Alaysa. Amok Daddy. Isa atong palak amin abilin nyo. Rumbang laan. Amo mo ta para mo't ti pagsaya atam ti amin nga aramita. Ag may saka nga anak mi ti day di mamim. Kaya't ko anasaya to tagbalin ang masakbayam. Saan nagaputad na kabailan tayo iti biyag at saan kan nga agsalukag para iti masakbayam? Daddy. Ado ti arapap ko para kan Alaysa. Kat di kayat ko matunoy mo amin. Kanya kahit ang masapa ka, makiasawa. Agtrabaho ka pa, ikalpasan ti graduation mo. Matungpal, Daddy. Adakon nanang, agmano ak. Ay, kasya na ka ti Diyos, anak ko. Medyo naladaw kan sa ita Intulod ko pa yung ngamin na alay sa nanang. Sa bali man ngaminan ti jar na itay. Kumusta ba't gaya man di Alaysa? Kasyalat ta. Sang kalagip na ti kina-istrikto kun kuana ni Daddy na nanang. Agdardara sa nagawid. Ta sigurado ka nung aungtan man ni Daddy na numaladaw sa mangput iji balayda. Anya nga min ay tinakaladawan na. Masapul nga agtungpal iti pagayatan ni Daddy na tapno saan ang maungtan.
Napantay ngamin iti library nanang. Imbagak nga orayan ako tapno maitulod ko. Kasimot ni Alaysa. Nakasingsimpot lang arudan. Kasta talaga anak ko. Awan mabalin tayo. Sa bagay, para matla iti pagimbagan na ti ar-aramiden ti amana. Apay nga kayo? Saan kayo mo't nga stricto kanyak? Nga oray adapal paliwawang ko? Agduduma ti kapanunutan tinaganak anak ko. Saan nga agpapada? Natalakaken ka, iso sa anak unay nga istrikto. Kan maisa, lalaki ka. Babae nga men ni Alaysa, iso akas taunay ti panangbantay ti ama anak en kuana, nang runaket agmay may sapay nga anak. Siguro, kasya talaga dagiti babak ng anya nanang. Saan met anak ko? No siya ka maysa. Kay kayat ko lajay kas iti aman ani Alaysa. Saan akas ka dagiti dadu maababak nang nga awan pakibiyangan da iti anak da. Basta naikandan iti kwarta, makaamon iti biyag na. Ngamday ta ti pangrugyan ti anak a makibarkada, wano agbisyo. Gaputa kurang ti atensyon dagiti naganak kadakwada. Nalaka na rin ti biyag ti estudyante nanang. Imbang nga rod taada ni Alaysa nga agungot kanyak no kasya masaduta ko na sumrog iti klasik. Ay katagyaman ka anak ko, taada ni Alaysa agayem mo. Uray baknang da, kaya't nakalata nga agbalin agayem. Apay na kami suot ka man, Alaysa. Kasano? Kunak no makaaliwak sayak mo't ita. Kalpasan ti klase tayo. Tanagbiyahe ni Papa. Ngam-imbilin nakit din ka ni Tata Cardo. Imbaglaangan maawatan ni Tata Cardo ti sitwasyon ko. Imbaga ka sa anak nga agawid adagos. Kaya't kung amin ti sumurot iti balayo. Diyakat ti agawid ti masapa. Awan tumat na ti kadwak ijay. Puro babaunan. Di nasayat na sumurot kayo di balay. Makaraman ka man nga rudo na itiluto ni nana nga makan. Amok mo ta mailiw ka na mangan kadagitikan ka nun mi di balay. Talaga Kun, sa bali tiriknak no daki di balay yu. Nagragsakak. Kasla akla nakawala iti hawla. O sige nga rod, kalpasan di klase ta. Mapantan di balay. Sigurado ang maragsakan ni nanang no makita na ka. Nabayagan na padpadaanan na ti panang sarong karmukan kuha na. Kasta ti kasasaan ti best friend ko manang Emmy. Baknang dangag paiso, ngam kaslamat balod, gapo iti kinaistrikto ti amana. Ngam nasingpet ni Alaysa, ken natulnog nga anak. Isu ti nagbalin nga inspirasyon ko, tapno saysaya atat ti panagadal ko. Takayat na nga aggidan kami nga graduar. Kanayon man analiday ti gayem ko manang, agal lalangit mo ti kinaragsak na, no adda daytoy iti balay mi. Kas iti may sa agundaway, ay na, maragsakan ta nakaumay ka dito ibalay, Alaysa. Umay ka no makipangan nanang.
talaga Uray man didak awisan, talaga ang mga anak. Kailiw ko nga minan ti lutoyo, auntie. Ay sos, awan problema, balasang ko. Kasanumot niya nanang. Kanan tibak nang di kanayon da kanan iti balay da. Iso asa na makaramraman itikas itikan kanan tayo. Anya ka nun tibak nang? Talaga kit di anaimas nga agluto ni nanang mo Oh, sip-sip. Kumusta mo ti panagadalyo adwa? Agradwar nga tatay gayem mo, Alaysa? Oh, siyempre mo tananang. Naimbaglaangan tadumdum nga kakanyak, nukas di akayat mo ti agpaliwawang. Laplap-dak ka di nga agabsent, auntie, numasadot asumrok iti klase na. No? Ay na, naimbaglaang nga roden tada ka amang laplapan kan kwa na balasang ko. Paliwawang ngamin agpaiso dito alalaki. Saan mata ka na yun, nanang? Adalang dagiti ka nito akas lama umak nga klase. Danda nila nga roden ti panaggraduar ta. Di ano sa mon. Sika talaga. Wen ka di, madam. Wen mat nga agpaiso anak ko. Umadanin ti graduation nyo. Ay na, kamaudyanan na. Makaturpos kayo matlaangan. Wan nga rod, auntie. Siguro, saan tumatan nga istrikto unay kanyak ni daddy? Balasang ko. Paspasensya amon ni dadim. Agmay-may sa ka ngamin nga anak. Iso akas taunay ti panangiyali ka ni dadim kan ka. Isa na bali-balasang ko. Apaman makaturpos kayaw. Maarami dyan ti kay kayat yo. Amang pasaya at iti masakbayan nyo. Kasimot ni Alaysa niya, nanang. Nakalidliday nung maipapanan ka ni daddy na ti pagsasaritaan. Talaga akasta anak ko. Ti pagyamanan laangan ti amana. Saan asukir nga anak ni Alaysa. Nanang? Nasingpot ni Alaysa anak ko. Ang amom, maawatak mo ti amana. Kayat na nga agbaligi ni Alaysa, gapo iti bukod na panagsalukag. Saan aga po tabak lang dakat agsam makadlatan ni Alaysa iti dayta. Iso arumbang laang amaawatan ko mamot ni Alaysa ti amana. Sa bagay, pudnuti ko na yun, nanang. Ngum kasanuntungan no makaturpos kami. Agtali na ito pa'y nga tati panaggayami ka na Alaysa? Ha? Apay anadamag mo dayta anak ko. Nasaririt ni Alaysa, nanang. Amok kadaktul ti tiyan sana anangat nga aton to ti saad na iti pagtrabahuan na. Amang ano din akton kaya tagayam. Adon ton ti maamamuna na nga nga to at tao, nanang. Anya aktulangan ngay no maidilig kadakwada. Apay aya panunutom dayta anak ko. Nasingpot ni Alaysa. Amok asaan to makalipat. Anyaman ti maragpat na iti biyag. Sapay la ko mga rod takas ta, nanang. Sapay la ko ma. Congratulations, Alaysa. Congrats, Matleo. Ay, nadanon mo't laangan ti graduation tayo. Wan nga rod. Sa dino tayo ni dadim. Aday ti day di abanda. Ada nakita na nga kumpare na. Nag-graduate mo't laang di anak na. Sigurado ang maragsakan ni dadim ta nakaturpos ka na, Alaysa. Day ta talaga ti tartari gagayan na. Iso at talaga ang naragsak, Leo. Oh, tinapanagnagan na itan at talagang impasnot mo ti panagadal mo. Di nakarkaro ang naragsak ni nanang mo. Di amo na ngamin kat saan ka makaturpos. Si Kaamot. Amam, Alaysa, utang ko kun ka ti amin. Gapukon ka.
Impas nagkumot tinagadal, tapno agidan tangag torpos. Kahit napasamak ti tarigagay mo, nag-graduate tan. Iso congrats ka datadwa. Finally, nag-graduate tamat laangan. Congratulations, anak. Nakaturpos ka. Thank you, Daddy. Oh, anya nga iti planom itata nakaturpos ka, anak. Kaya't ko ti ag-apply adagos iti trabaho, Daddy. Kaya't ko mai-apply ko adagos ti naiturpos ko a kurso. Di mo ka di kaya ti agtrabaho iti ayan ti negosyo tayo? Ada kayo pa'y matlaang amang imatmaton, Daddy. Kaya't ko kumamot ti agtrabaho iti sabali a kumpanya. Kaya't ko apadasan, no anya ti agbalin agasat ko. Babaan iti bukod ko apa nagsalukag. Dayawon kay ti dayta panggandang mo, anak. Dayta talaga ti kayat ko mapasamak. Ti matunoy mo ti arabap mo, babaan iti bukod mo apa nagsalukag. Nakaturpos kaming agpadpada ken ni Alaysa manang Emmy. Naragsakan dagiti dadakkel mi nang runa ti ama ni Alaysa. Kastamot ang naragsakan ni Alaysa, gaputanam namaan na asaanton nga istriktuan launay ti amana. Binigbig kumet adakkel nga utang anaimbag anakem ken ni Alaysa ti panagturpos ko. Gaputan no saan agapukan kuana, amangan no sa anak nakaturpos, gapo ta dadagiti gundaway amasadutak asumrek iti klasek. Kaslaak na parutan ti siit iti barukong iti daydi akanito manang. Gapo tanalpasan ti kalbaryok nga agis eskwela. Ngem iti sabali abangir, maladingi tanakmet. Tanapanunot ko nga amangan no saan kaminton akanayon nga agkuyog ken ni Alaysa no makasapul kaminton iti panggedan. Dakdakkel ngamin ti tsansa ni Alaysa ang makagunod iti nangato a posisyon iti pagtrabahuan na ngem iti siyak. Gapu ta adayo anasarsaririt ni Alaysa ngem siyak manang Emmy. Anya nga Alaysa, nakabirok ka din iti pagtrabahuam? Wen Leo, ada nagaplayak, ket ururayak laangan ti panangawag da kanyak. Sigurado ang nga aton to ti posisyon mo, Alaysa. Ngumsyak, amang nagbalinak to lang nga ordinaryo nga empleyado iti may sa kumpanya. Tinapatag ada pagtrabahuam. Bayam tapos si posisyon. Si Kangay, ada ka din nagaplayam? Adamot ten ngam nababala nga posisyon. Gapot ay sulang mo ti bakante kadagitoy. Wow! Congrats! Sapay la kumata saan kanto agbalbaliw ha, Alaysa? Amangan no, saan kanto nakabailan nagaw atin? Amangan no, nagrigat a panunutan ti kastoy. Nang runa kat agduma ti kasasad ta iti biyag. Apay ngamin ay apanunutam dayta. Si kakit di Amangan no adun to ti maam-amom kat malipatan nakton. Saan to ang mapasamak dayta, Alaysa?
Si Kalata ti best friend ko. Uray anya ti mapaspasamak, Leo. Namnamak day ta ha. Wen, Leo. Ikarik day ta. Nanang, nakastruggle iti trabaho na Eliza. Kat na nga to ti posisyon na iti kumpanya si Amerikan na. Ay di nasaya at anak ko. Dimtangan di pagbutbut ngak nanang. Ang mga nujakton magawat ni Eliza. Siyak, ordinaryo akla nga trabahador iti si Amerika kakumpanya. Ngam ni Eliza, nagngato ti posisyon na. Apay ngamin ay panunutom day ta anak ko. Di kanto pa'y pinanunot day ta, idi nagbalin kayo nga agpagayam, idi agad adal kayo pa'y laang. Sa bali idi nanang. Sa bali mo't itan. Professional na Eliza. Ang mga ano iti mabiit. Manager to pa yun iti may sa kumpanya. Ay sa anak amamate, amaaramid ni Alay sa timanglipat ken ka anak ko. Nasingpot day jay nga ubeng. Ay, malading itan na ka talaga nanang. Hanggang sapay la kuma. Tapo may sutim pagayo. Sapay la kuma, nanang. Talaga abisin ni Eliza iti trabaho na. Nangatong amin ti posisyon na iti kumpanya pagtrabahuan na. Saan na kasi di? Ano awisak? O may adagos? Ay, nangato talagang tinaragpat ni Eliza. Maragsakan na para kan kuha na. Iso na lang ta nakarkaro itan na mabay na ka mangibagay ti marikrik na para kan kuha na. Amo ka agayatak ka ni Eliza. Talagang ada yung tinagtang na. Kat panagkunak, jakon maikarikan kuha na. Masapo lang makaarami ta kiti pamuspusan. Iti kasta, mapanag nagkakamaikariakan kuha na. Sakbay nga ipudnok ti marikrik na kapanagayat para kan kuha na. Nanang, nakaikadeng akon. Mapanaklangan manggad di balasiw tao. Sigurado ka ka din iti day ta desisyon mo anak ko. Kasanon ni Eliza. Ni Eliza ti makagapo. Iso akayat ko ti manggad iti sa bala pagilyan nanang. Kayat ko ngamin ti maadan iti nataltalgad at trabaho. Anak. Kayat ko nga stable ako nanang. Sakbay nga ipudnok ti panagayat ko ni Eliza. Daita ka di ti makagapo. Iso asaan ka pa yan nagpudnokan kwa na anak ko? Apay adi mo padasan. Awan di turod ko nanang. Nangro na ita. Tada yung tinagtang ni Eliza. Kaya't ko pasayatan nga umuna ti panagbiag ko nanang. Tapno yung tundumtang ti kanitong agdato nakkan kwa na. At andun ni karkarit ko. Kat may panakil naktumuten ni Eliza. Pasensya kan, Leo, ha? Italaan na adaanak iti oras, tapno ka lang kang ag-dinner. Okay lang, Eliza. Maawatak. Kat maragsakan itinatunoy mo iti bihag. Agyaman nak, Leo. Inawis ka. Kayat ko ti agpakadakan ka, Eliza. Ha?
Mapanam, Leo. Nag-apply ka di trabaho di Australia. Gat na pagasatan akmet. Isu na lang tadya kaya ti pumanaw. Asa anak ang nakapagpakadakan ka. Apay may tala nga ibagam kanyak. Kasano akon? Talaga apanawan na kon, Leo. Pasensya kan, Eliza. Ngam di kagtanag. Kanayon kan tong awagan. Wano i-video call. Tapno, kasla da akto lang iti asidag mo. Nagsaor ka. Kunaknog na nayon nga dakay ti sibay ko. Ita, panawan akmat lagayam. Kaya't ko ngamin ti umasenso, Eliza. Tapno, saan mo't ang nakababain ti kanayon ang makikuyog kan ka, ah? Saan napatag kanyak ti estado ta iti biyag? Tinapatag kat adaka kanayon ditoy. Maikawak to lakit di, no awan kan, Leo. Di kang madanagan. Takas iti na ibagakon. Kanayon kang awagan, Eliza. Ikarit day ta. Kanayon ka nga awagan. Nakadano nak nga rod dito'y Australia manang Emmy. Napagasatan akmet, tanapintas ti kumpanya ang nagtrabahawak. Nariknak ti kinaliday ni Eliza, idi nagpakada aken kwa na manang. Ngam talaga sa anak anaikan iti kirad ti pakinakam, nga ipudno ken kwa na ti panagayat ko. Iti panaglabas ti aldaw, nagtultuloy ti komunikasyon mi ken ni Eliza. Kas iti ninamnamak, nakarkaro ang imato ti posisyon ni Eliza iti kumpanya apag trab-trabahuan na. Kat aging gaita, awan pa'y met tinadakdakamat na no addan nobyo na. Namnamaek asapay lakuma, tainton adan naan anay akirad ko nga agpudno kan kuana. Sapay lakuma, ta saan pa'y analadaw ti amin. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Leo. Leo pagayam ko, napintas man ti pakasaritaam. Sigun iti inlanad mo iti surat mo. Kasla marikriknak nga adamot panagayat kan ni Eliza. Ngam siguro, or-orayan na asika ti agpudno. Aron bang laang asika paghayam ko. Gapot ta sika ket ngarod ti lalaki. Ita taadaan kan iti natalgad at trabaho dita Australia. Panawon mo't siguron, tapno ipudnom ti marikriknam kan ni Eliza. Ket sapay lakuma, tasaan pa'y analadaw ti amin. Ikarkararag ko, asapay ko mataagbalin a happy ending ti istorya ti Biagyo ken ni Eliza. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti pro. Ti masakbayan ni Ilocano Radio Drama, agdingdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Anyan ti kastoy. Madamaman nuno saan ti trabaho. Kanayon na ta mapampanunot ko na, Eliza. Ay, talaga saan na mapunas iti isip ko ti may papanggan ko na. Kasanumat niya min. Jack pulos na ibuksilan ti riknak para kan ko na. Aging gaita, kup-kupi-kupak latan di panagayat ko para kan ni Eliza. Mabainak mo't niyamin, gaputa adayo ta agwat ti estado mi iti biyag.
Baknang da. Idinto ta marigrigat aklaan. Ngam, nalawag ti imbagana, idinaudi ang nagsarita kami. Sakbayan nagabrudak. Saan na napatag kanyak ti estado tayo tibiyag? Tinapatag, katada ka kanayon dito'y. Maikawa ak tulakit di dito'y, Leo. Nalawag da dyan yung balikas na idi. Kan may sa anak mo na basta marigrigat lahin. Taore kasano, nakaipundarak maten. Gapo iti pa nagtrabaho dito abroad. Tinasayat, awagak man kit din na Eliza. Bareng no saan abisi ita. Anya di ko nam, Leo? Kunak, sigurado ka kadi asa anak ka nakaistorbo? Ang mga numakumikom kakit di man. Panagkunam ka di katsong batak to'y cellphone ko, no bilang tamakumikumak. Saan mo't kit di Oh, kumusta ka na, Liza? Nasayat mo't, Leo. Pudno nga ado ti trabaho. Carry lang mo't kit di. Kat ni papam ngay, kumustan? Okay lang tamot ni Papa. Istrikto latta. Nairwama kun iti kina-istrikto na. Naimbagta din nakadagulitan ni umakaran iti mismo kumpanyayo. Saan matan? Panagkunak kat talaga rin na na ti desisyon ko nga agpaayak iti sa bali a kumpanya. Saan kat nga iti kumpanyami? Nasayat nga rin kasta. At least, mapanag na ka makabailam ti tumakdar iti bukod mo asaka. Pudno day taleo. Talaga akasta ti kayat ko. Day tay mapanag nakak ka ni Papa. Asa anak-anak ka depender latan kan kuana. Naskan ang may pakita kakabaalak ti tumakdar iti bukod ko asaka. Ngamket di, tumulong aklat tamot iti kumpanyami. Eliza, iha. Talaga ka di kay kayat mong tagtrabaho iti sa bali a kumpanya nga iti kumpanya tayo. Papa, amoy mo't siguro no anya ti sungbat ko kada kayo maipanggap iti dayta. Kan may sa, dakkel ti akam ko iti kumpanya nga ayan ko ita. Oh, Nga mabit man lang, Papa. Apayakan laat analagip da kapag damagan may papan iti dayta abanag. gaputa lumakayak matan, iha. Agsalogan ti pigsak. Kasapulan kay Eliza. Tapno si Kati mangimaton iti kumpanya tayo. Papa, Pinatgakon ti kayat mo asabali a kumpanya ti pagpaayam iti nagturpos kay ti kursum iti kolehiyo. Ita, numabalin kuma anak. Ti kumpanya tayo matan ti ikam iti atensyon. Kas iti nakunakon, agsalugan ti pigsak, Eliza. Isa pagpanunutam kuman na imbag ti imbagakan ka, anak. Di na kumapaayan. Nanang, dandanin naglupas ti kontratak dito eh. Ay, wanarod anak. Nagdaras, di pa naglabas ti aldaw.
Ay na, mailiwakon ka, anak ko. Nakarkaro ak pa'y ananang. Nalausan ti iliw ko kan ka. Amo ka din ni Alaysa nga agawid kan, anak. Saan pa'y nanang? Diyak ngamin imbagbaga. Da kayo pa'y lang ti makaam mo. Nay, apay ngay, adi mo ipakaamukan ko na. Kaya't ko asorpresahan ni Alaysa nanang. Siguro, adamot kirot mo itan nga agpudnokan ko na anya. Kasta talaga ti panggap ko nanang. Barang no mapagasatan akmaten. Mamati ak anagasat ka, anak ko. Kat namdamaag nga agbaligi ka iti panggap mo no bilang laang. Agyaman ak nanang. Alang aro din, tadapi aramidak. Aganad kayo kanayon. Urayan nyo ti panagawid ko. Arantak, iti panagawid ko, ti agpudno ka ni Alaysa, manang Emmy. Tay ti lasod, ti sumagmamano atawan, akaagdak iti balasiw taaw, isulat ta akanayon ti linaon ti isip, kan barukong ko. Isu ti nagbalin nga inspirasyon ko, isu anapalalo, ti panagsalukag ko. Kaya rigak ti agballa, kabayatan ti panangururay ko iti panagawid ko manang. Tamasansan nga agsasauak nga agmaymaysa, takayat ko ang maikabesa dagiti ibagak ken ni Alaysa, inton agsangsango kamin. Kabayatan ti gagar, ken pan nakapumikom ko nga agsagsagana iti umadanin a panagawid ko, kastoy matgaya man ti mapaspasamak, iti ayan da Alaysa. Papa, apay nga da dito ni Aldwin. Umay nakasarungkaran. Anya pa'y kuma? Anya? Iti anya pa'y lako maaga po. Nabayagan nga imbagakan kwa na nga awan namnamaan na kanyak. Imbagakan kwa na asumapulaangan iti sabali. Siyak, tinang ibagakan kuha na nga ituloy na ti panagdaton na ka, ta siyak ti makamo. Anya? Natakna nga baro ni Aldwin, kang runaan, anak ti kumpadre. Papa, Jack magusto na ito nga aramidan nyo. Ne, awan da kasi ti aramide, Alaysa? Wan, awan ngagpaiso. Nga marumbang kumamot araaman nyo no anya ti desisyon ko maipapan iti personal abiyag ko. Rumbang laang, Papa. Nanang, mabisina kon. Nay, kat adamot makan iji kusina saan ka day? Dry pa sa lubong ni Manong ti kayat ko. Anya, ay sika talaga. Saan tapay nga amo no kaano ti eksakto asangpat ni Manong mo? Nanang? Kan maysa, kasano ang maup-up ti bisin mo nga no urayam ti pasalubong ni Manong mo? Ay. Tinasaya at ingkamangalan iti kanom iji kusina anak ko. Tapno maup-up ti bisin mo. O sige, Nanang. Nay, ada tao. Asino nga taday ta? Baka ni Manong. Anya, ay, payman nga ro, ta inakitaon no asino.
Amom Leo, nagpigsa ti panagrik na ti Adem. Apay ayan, nanang. Sakbay asim mangpet ka. Kunana amabisin. Iso ako nakamapan lamangalan iti kanan na iti kusina. Ngam ti kano pa sa lubong mo ti kayat na. Anya? Dahita ti agpaiso. Pagamuan. Nay, simangpet ka matan nga agpaiso anak ko. Naira na lang siguro, nanang. Saan man Leo. Talaga akit di anapigsa ti panagrik na di Adem. At damanan day di pagtangajak malipatan. Anya, nanang? Aday pagpagatang na kanyak. Kunak nga awan paggatang may tanaibusan timpaw itmaw. Kuna na kanyak asigurado ka no amagatang na taagipaw it ka. Kat day jay, nagipaw it ka nga agpaiso. Iso anagatang may ti pagpagatang na. Una yun. Baliwan tamad ti saritaan anak ko. Anya nga ti planom itatanakaawid kan. Agsubli ka di pa iji abroad. Kasta ti kayat ko, nanang. Ngam no mabalin. Asikaswag kumapay ti may papan ka ni Alaysa. Ay na, naimbag ta na dakamat mo ni Alaysa. Kumusta amat nga tanday di abalasang. Nabayagan asan asim marungkar dito, ikat. Diyak masungbatan day tananang. Ngamkit di. Kaya't ko asarakan adagos na Alaysa ita ta nakasangputa kung dito'y Pilipinas. Tulag dakon ka ni Aldwin, Papa. Tapno sigurado ti amin. Papa, saan ko nga iayatan ni Aldwin? Sa anak ang makikalay sa kankwana. Di nagsukiran, Alaysa. Amuyo sa anak asukir, Papa. Sipod na daanak itinakam. Tinungpal ko ti amin na kayatyo. Saan mo tinungpal ti amin na kayat ko, Alaysa? Nagpaay kay ti sabali a kampanya. Kat uray di kinid daw ko ngay matunamon ti kumpanya tayo. Nagkadkad kalata. Ngam saan nga umdas arason day tatap no itulagdak ka ni Aldwin. Nalpason ti saritaan mi iti kumpadrek. Masapul atulagan tayo no kaano nga galay sa kayo ka ni Aldwin. Sa anak nga umanugot, Papa. Uray asino pa'y ti agdap-dap pa. Sa anak nga umanugot ang makikalay sa itilalaki asaan kumat nga ay ayatan. Kasano ti gagar kan ragsak ko ang makakita ka ni Alaysa, nalausmot gaya man ti panagparparikot na kadagidi akan ito, gapo iti amana manang eni. Diyak man ang muno apay anauso jay kunada a parental love, ta kinapudno na manang, saan laeng akan ni Alaysa, tinakapasamakan ti kasjay. Adamot la nasingad nga amamok, asaan apulos ang nakapagkagkad, idiin tulag dagiti naganap na. Katidakas na, nagbanag ang nakakaasi. Kinontak ko nga rod ni Alaysa manang, kat impakaamok ti kaadakon iti pagilyang tayo. Nariknak tinalaos agagar na, idi makisinaraken kanya. Nanang, gitaan nyo man na imbag ti suot ko. Ay na anak ko, itay pay lang nga ibagbagakken ka. Nakatataer ka iti day taasuot mo. Bagbagay mo launay ti kaus mo. Sigurado kayo, nanang, ha? Ang mga no nakababayin ka ni Alaysa no kaskasan, no? Anya kat na nakababainan nga ibagbagam.
Tikit di ko nam, mga no nakarkaron nga ayatan na ka, no makita na ti kinataer mo ita. Ninanang mat. Di kay kumamot mang raba kiti kasta. Agpaiso ti ibagbagak anak ko, nakatataer ka ita. Iso amamati ak ano sigudan nga darik na ni Alaysa ken ka. Nakarkaron nga ayatan na ka, no makita na ka. Nanang? Iso alalaing ang anak ko Masapol ang maibagamon ka ni Alaysa tiriknam. Iti kasta, aklunan na ka, kat agkalaysa kayo adagusan. Leo, agyaman at tanagawid kan. Ha? Apay Alaysa? Ada ka di parikot? Ni Papa Leo, intulag na kiti anak ti gayam na. Anya? Dahil ti agpay sa Leo, isong agyaman at launay, tanagawid kan diti pagilyan tayo. Alaysa? Anya ka ka di Leo, agsan na ay kadilatan ti among nga aramidan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ay ayatan na ka di. Wano saan? Alaysa? Ibagam kanyak yagpay so Leo. Adda ka di pa nagayat mo kanyak. Wano awan. Mabalin ka di Leo. Uray italaang. Agpakalalaki ka kuma. Ibagam no anya ti agpayso. Adda ka di pa nagayat mo kanyak. Wano awan. Alaysa? Idi pa'y laan. Ay ayatan kan. Kunak tumat. Agyaman ang taimbagamot laan ng tipod no Leo. Ngamin. Sigudan na ay ayatan ka. Anya? Dahil tatag pa iso. Kat iso ang nalaos ti panagyaman ko iti kaadamon. Adan na patag-arason ko. Tapno pagkadkadak ni Papa. Alaysa? O Leo, ibagak ka ni Papa. Anabayagan nga ada relasyon ta. Kat umadanin ti panagkalaysa ta. Iti kasta, ibabawi na ti panakitulag na iti kumpadre na. No kasta nga ti panggap mo. Kasayatan no kaduwa na kamakisango kan kuana. Ha? Leo? Wan Alaysa? Duwata ang makisarita ken ni Papa. Papanawom dahil siya mamirmiraot. Diyak kaya tika dana dito'y balay. Pangaasiyo Papa, di yu ko mabastusan ti agbalin nga asawak. Anya? Ulit man ti bagam Alaysa? Ni Leo ti pakiasawa ak Papa. Ngamin, nabayagan nga agayan ayat kami. Awan kinapudno dahi ta ngayong bagam. Saan napudno dahi ta? Pudno Papa, agayan ayat kami kan ni Leo. Kat itatanagawi doon dito'y kalpasan ti panagtrabaho na iji abroad. Agkalaysa kamin. Anya? Awanan ti mabalin nyo Papa. Kas itinakunakon, sa anak ang makiasawa itinangitulagan nyo kanyak. Gaputaadan ni Leo akaayan ayat ko. Sukir! Apa yan Papa? Anyat mapaspasamakan ka. Saan? Papa! Leo! Tulungan nak! Ni Papa! Alaysa! Apay! Anyat na pasamak! Ni Papa! Kalaat-latan anatali mo daw! Saan ka no ang makaangas? Anya? Aglisi ka ta sa kruyik ta amam. Masapol na maipan iji ospital. Sa dino tiyayan ko. Ada ka dito ospital Papa.
Naatake ka. Pakawanan nak, papa. Amo ka siyak ti makagapuno apay napasamag kan katikasta. Pakawanan nak ko, ma. Alaysa, Papa, kasano anay panak dito yung ospital? ni Leo tinang sakroy kan ka tap na may panda ka dito ospital, papa. No awan ni Leo, jakon amo no niya tinapasamak. Ang mga nusanda kayo anaasikaso adagos dagiti doktor. Pakawanandak ko, mapapa. Pakawanandak no sinukir ko ti kayat yo. Ngamjak kayat ti agbanag anak kakaasi. No makiasawa ak iti lalaki ajak mo't ay ayatan. No, kasta. Talaga nga agayan ayat kayo kan ni Leo? Wan, papa. Isa pa nga asiyo ko, ma. Tasaan kayo nga agkad-kad. Ay, anak. Agad-adal kami paila idi ka ni Leo. Adan espesyal arik nami para iti tunggal maysa. Kat itatanahustuan kamin iti edad. Kanagpada kamin nga daan iti natalgad at trabaho. Kaya't minti agsimpa. Isa pa nga asimpa pa. Ikan na kami kumaiti gundaway. Ay ayatan mi titunggal maysa. Kat saan mi nga itulok. Nga dagbalin at ubang iti ayan ayat mi. Nagasat ang mapili ang mga bak itisag fa 500 pesos. Adto'y nga rodan, tisaludsod tayo. Asino a karakter iti daytoy kalkalpas a pakasaritaan ti intulag ti amana, a makiasawa iti anak ti gayam na. Ulitet papagayam, asino a karakter iti daytoy kalkalpas a pakasaritaan ti intulag ti amana, a makiasawa iti anak ti gayam na. I-kommentyo lang ti husto asong batyo, kat padaanan dagiti nagasat ang mga bak, kadagiti sumaruno nga uploads tayo. Adakla ang itibanyo ti silid ti ospital, nga ayan ti ama ni Alaysa, kadagidi akan ito manang Emmy, iso anang nagko amin ang nagsaritaan da. Impagarup ko iti na agkad-kadlat ti ama ni Alaysa. Ngam inyet nagnamat ti pammalubos na. Apaman ang nakarwar iti ospital ti ama ni Alaysa, nakitulag kamin kaninanang ko, iso anatinong ti panagkalaysami. Idimatan nga inawat ni Alaysa ti Jaya ti amana, nga ison ti mangimaton iti kumpanyada. Siyak matmanang nagsubliak iti Australia, tagda masapul nga isimpak kadagiti mapanawak ditoy, tapno agtinulong kamin kani Alaysa ang mga sikaso iti kumpanya ti pamilyada. Sa anak ang nakaawid, gaputan na lockdown nak dito'y manang. Ngam iti kanito ang makaawid akon, talaga nga agtalinaed akon di tapagilyan, iti sidong pamilya. Daytoy ti pakabuklan ti pakasaritaan. To'y pagayam mo, Leo. Pagayam Aleo, agyamanak ka. Napintas man ti pakabuklan ti padas mo. Napnuan pan nakigasang-gasat. Manipod iti agad-adal ka, aginggay ti panangisalaysay mo iti pakasaritaan ti ayan-ayatyo kan ni Alaysa. Nalabit akadagiti akanito kat adakan diti pagilyan tayo, tanalo kay matan ti sitwasyon. Kat kayat kayo akablaawan asang kapamilya,
gapo itinapnuan inspirasyon apakasaritaan nyo. Alakastan pagayam ko, kat agyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.